Hey yo guys, King K lona niphethe episode 2 ka Forum Survivors. Iza kubethwa enye forum sana. Iza kubethwa enye forum ha. Iza kubethwa enye forum. Ha, iza kubethwa enye forum. Iza kubethwa enye forum sana. Ha, iza kubethwa enye forum. Yo guys, okay, sihleli noMebra apha sa interview yena ngoku interview yethu yokuqala. Ekseme bra. Sure bro. Kabacela igama lakho. Igama yami Spinachi. Short time apha si interview abantu abakhe ba bandakanyeka kubethwa yiforum. Oh yayazi forum? Yayazi forum. Yakhe yakubetha iforum. Kakhulu. Sicela manje usichazele Mebra bayi wawenze ntoni ukuzobethwa iforum. Ndandithathe ifoni kunye umjika weclub waseKanana wawayize kumjika kuthiwa nguCoin. Ndathatha loo foni ke apho ke nesithixo sayo. Wayithatha isecharging le phone. Itshaje emotweni. Wayicofa, mina wayicofa. Emotweni kaCoin. Emotweni yakhe. Lo mjita. iCorolla apha. Lapha ngaphandle. Wena wathatha ifoni. Thatha ifoni necharger. Kwabe kusizonye watyusi wami ke ngapha naye wesenze yakhe sabe sigqitha. Zange kuphele insuku ezithile mkangoLwesihlanu. Kodwa yona yanibethe ngecawa yaka-8. Yakufumana ngecawa yona. Endlele phaa kulontsika. Ompuntsika aba ezantsi. Umadamero. Yes, sanibamba lipha. Yakubamba bayengabantu bangaphi? Nohambo lu-10 apho ke-10. Ngathi babulala inyoka. Ikade kubulawa inyoka. Bekubetha amazantsi. Bakwenza ntoni? Bandophula umlenze. Yo uthini natayam? Ubethwa ngantoni? Ngepeki. Ipeki. Ngepeki. Ipeki. Umlenze ophukayo. Lo wase-left. Lo kwelicala. Yes. Ndiyazibheqe kumaxa ngoku. Hey. Wena walivuma ityala phofu? Ndiyalivuma khona ndilenzile. Awulenzile nyhana wawungatyholwa. Hayi no ungatyholwa. Okay. Waya isibhedlela kwangalamini? Mini bale ngoku yandibethela kwa-8 sishiye etipini. Yanibethela phaa kwa-8 yanishiya phaa. Etipini noba sabethe ngo-11 sakuthatha ngo-6 yayindigalana ngamanzi entloko wayindibethayo. Amanzi yabandayo? Ndiyaxolela kutshomo. Yo thini naMebra. Okay, ndiyakuva ke ngoku yima emva kokuba uyile esibhedlela wabuya wathatha ixesha elingakanani ukuze uphile? Ndandibethwe ngommi nge-8 kaMeyi isamente leyo ikhulula ngoDisemba Novemba ya. Okay, emva koko ikhange iphinde udibane nayo iforum? Ndadibana naye ebusuku ngenye imini hleli phaa loo mihlala ndinaloo samente ke imapha ezantsi kwempumlo. Waba ke ndineloo samente. Yakudwamba? Ndithi kuwe ii-crashes zandizibambe ngamakhwapha. Wena uhombela ntoni ebusuku kanti kodwa ubumoshile? Iingxaki zam. Uneengxaki zakho ubuyozisolva? Sewanzi uzozithetha. Imaki ke ngoku emva kokuba iphindile yakudwamba nokwesibini iforum ke ngoku ndihamba ngomso ndokhulula isamente ndiyophungula isamente. Ngengomso? Zange ndibasaya ngoba izandla zazibukubuku. Izandla sasibukubuku zange ubusayikhulula isamente? Zazikhula ngokwam. Yes, uquthiswa ngantoni? Bendishilo njalo ngepeki. Uquthiswa kangalapeki i-1? Yo kunzima. Ke ngoku wena wasifunda isifundo kula experience? Isifundo zona. Molo sister. Usahamba ngazandlela ubuzihamba? Usho? 100%. Ifuneke ukuchazela abahlali ba yintoni oyenzayo ebonakalisa ba awusazihamba yazandlela ubuzihamba? Ayikabikho ngathi kuhlala ekhaya. Ngokuhlala endlini nongahambi ebusuku? Yes. Uphume into ezithethisayo. Uphume entweni ezithethisayo? Okay taya. Wena umuntu ohamba yazandlela ubuzihamba uthini kuye ke ngoku? Hayi yelo ndizama but ngoku ndibe ndinantsuku. Xhomekeke kuye umntu. Uyazi emazorongo emazoright. Uzazibonela. Uyazi into nokayithathe. Andizixelela mntu into nokayithathe. Okay, hayi ndiyakuva tayam. Umuntu uphila impilo yakhe. Umuntu uphila impilo yakhe. Otherwise ndicela mna umuntu kwabantu ababukeleyo
onalo uncedo around oyaziyo into onento mhlambi engenziwa some activities okanye indawo onokwazi amajita angafuni uhamba azandlela anditatsha apha ku-comments ndizamdibanisa namajita because umfethu uthi akananto yokwenza and andifuna phinda abuyele kweziya indlela sibethisa ngeforum. Nawe mfethu awufuni? Ndivumelana nawe mna kunjalo nemashele kwatyela usithi nako umsebenzi ngomso. Yebo. Yes. Hayi ke ndiyavuya. Enkosi ke mntakwethu. Okay ke guys, se-interviewer umuntu wethu wesibini apha namhlanje, uGranny Bhuti. Shaku wethu. Cela ubachazele igama lakho. Maclean. Okay, uyayazi forum? Yeah, sure. Iforum uyazi njani? Ithe sesandoqala. Ibhatrola kuthi abantu bangahamba ebusuku. Yebo. Yeah, wangenwa kwakubo. Okay, sikhona intwana sasifike phasi 2. Kwathiwa besibaninzi ke. Loo nto, Mfondini. Kwathiwa kukaSempundu masiphume. Ima ifika ebusuku apha kuwo? Yafika ebusuku ngo-8. Okay, ifika kwezintwana? Ifika kwezintwana. Ifike ngabantu bangaphi? Ifika sibathathu. Yona ibangabantu bangaphi abeforum bafikayo? Hayi baninzi bra. Bafika nibathathu? Bafika sibathathu. Bafika benzani? Oba masiphume phana. Bathi masinqenqe. Bethu. Bafika nisenza ntoni nina pha? Bafika hleli akho nto yenzekayo. Wona ningatshayi? Okay. Qha ke ngoku Mfondini. Bazange nditshwe isikhalo. Hanga bandibulala. Naningazoyekwa? Soza kuyekwa nje phaya. Nibethwa ngantoni? Zimvubu nenduku kaloku. Ngenduku? Naningamoshanga? Naphela ndiqhalele. Waphela uzange wophuke? Azange ophuke. Okay, fathethi ke ngoku yithi Ndiyabamba ndibamba ba. Bona istatus sabo sonibetha bathi banibethe nantoni befika nizihlelele nibathathu? Bathi abafuna isigqubu. Abafuna isigqubu ebusuku? Okay, so ke ngoku baphela benibetha? Yeah, sure. Banibetha njani ezandleni okanye apha emzimbeni? Ndibethwe impundu. Apha ezimpundu? Uthi hayi ilatshisi zidlulile. Hayi sana. Bethe umzimba lona ke ngoku. Amadolo la. Amadolo la? Azange wonzakale kakhulu? Ngiyofuna nje ukungonzakala ngiqhalela kodwa ngangophuke. Kodwa azange wophuke? Hayi no kungcono ke ngoku iyagqibelisa phaya iforum? Hayi ngigqibelisa phaya. Okay. Ifundo ngoko afuna into. Hayi amadoda ambethu umntu. Okay, fathethi ima ke ngoku abanye babukeleyo besophulo. Ukhona beke bophulo babukene? Benze ntoni bona? Kumosha ekuhlaleni. Kumosha apha ekuhlaleni? Angizothi kwathina batyholwa kwathina. Okay. Babemoshile bona. Kahle iforum ayifuni bantu bamoshayo, izama ukwehlisa icrime. Ehlisa icrime. Izama ukwehlisa icrime. Sure. Ke ngoku fathe routine kwintwana wena ozibonayo zihamba izandlela ze-wrong? Nama ndithandi. Awuthandi nawe? Okay. Ke ngoku wena kuthe kwenzeka laa nto yoba iforum iqhuthise ebusuku, uye wawathatha amanyathelo yoba kungaphinde kwenzeke alaa hlobo iphinde ikubetha iforum ngenxa yesigqubu? Kandiphindi mfuthu. Okay, uye wenze izinto ngendlela? Sure. Okay, fathethi. Ke ngoku nje umbuzo wogqibela ke ngoku, ingaba ikhona ke ngoku into oyenzayo ngoku elutshintsho kunaliya indlela ubuyenza kuqala yezisa iforum kuwe kwenzele iqhuthise ezimpundweni? Kwenzeka laa nto naye ngaqomba hamba ngendini. Okay, mawume ngesigqubu. Naye iyayazi into yokubana andisaqhubekeki nento endizenzayo. Okay, kungcono fathethi xa wasifunda isifundo. Ndibawela nababukeli, umbukeli okhoyo onalo uncedo loba abantu abangenanto yokwenza apha elokishini into abanoyenza, ngaske umbukeli afake apha ku-comments ba uTamaclean into job noba into na okanye something activity into ezamenza amkhiphe busy. Ndinabantwana. Iyayibona la into bendityangayo le ivaliweyo. Iyayibona la nto. Bayaqeshwa abantu ezindleleni. Kunzima noba ndiqeshwe ngani. Yilaa nto siyizamayo lapha abantu mababe nento yokwenza. Bandiyeke isonga sam ngokunzima uba
banzi kutye ngoku uyabona. Sure. Okay. Father man no, sawucela apha ebantwini ababukeleyo. Umuntu onalo uncedo le-activities noba sispan noba yi-something maka-comment and touch. Sure. Shota yam grand. Futhi ndiyaphila mna Nkosi kunjani? Ndiyaphila namkhuluwa ndicela ubaxelele mani igama lakho. Okay, igama lam ndinguSivuyile mna. Thobi fana. Uthanda uthiwa Dukuduku, Selimathunzi ngundim lo. Awe sure, utasaziwayo. Awe ndiyacwala Tamovich. Awe uyayazi forum? Futhi ndiyayazi forum. Awe uyazi njani mkhuluwa? Futhi forum ndiyacinga into yoba ibe khona efawundwe ngenjongo yokuhlisa izinga lecrime apha ekuhlaleni. Mkhuluwa. So amaseso sathu. Ewe yenziwe njalo iforum. Bekehlisa izinga. Wakhe wadibana neforum umzekelo wena yakubetha iforum. Futhi neforum mna inibethile xa nendibala kayi-7 akho nelinye kodwa ixesha apho kufumaniseka into yoba ndenze into ngalo. Kayi-7. Kayi-7 Oh, futhi. Tamovich. For example lawe uba zikhona indawo umzekelo esinoya kuzo endandibethelwa zona kodwa ezafumaneka izinto zazo zange zifumaneke kum kodwa mna ndabethwa ndawulala esibhedlele for zona. Okokuqala isiganeko esehlayo yehlela phi Tamovich? Ubethelwa ntoni? Utyholwa ngantoni? Ndikhumbula buthi siphanga kamagwa before kufika amapolisa. Apha kwa-11. Ewe omnye usisi wakwa-11 afika amapolisa kanye ngayisithi mandikhulule ikawusi idwidwe ilayitile. Mina ndingeza ndithisa ngedwidwe. Wayiza kutshisa ngedudu kwafika amapolisa. Kwafika amapolisa kwakuqhekeziwa phaa kuloo zipho kulaa ndlu yokuqala. Okay sure Tamovich kusithiwa nguwe. Kusithiwa ndim ndinento yokwenza mna nale nto analena because ndibethwa sibayi-2 mna ndixolile. Sure. Then ke ngoku sisenzo sikaxolile siyaqha ke ngoku incento yoba ndiyacinga into yoba abakhona mani laa nto I-Peter inyawo Mills. lemfene olufaka igama lam waye belingekho. Wenziwa ntoni ngala mini wabethwa ngala first day? Okanye yanewonishwa? Kuthi sabethwa first day non-stop kubula sibethelwa phaa kwafezile. Nibethwa ngantoni Tamovich? Futhi iintonga zikhona imiphini yepeki ikhona. Umphini yepeki. Nale mibhobho ikhoyo yekamasipala umzekelo. Nibethwa ndawo napha emzimbeni? Kuthi jonga apha ezimpundweni ndaninyekenyeke ndandiyibamba ibhulukhwe for ingancamatheli Udlakazana. ihlakazana naye imvubu ucinga imvubu kayibetha apha kuwe esiphumile Kube kusithiwa umoshile. kube kusithiwa umoshile. Ungalibali mna ndimoshanga Ube ungamoshanga. cha ndiyaqaphelela uba mhlawumbi andizutsho ndithi nelishwa lofana nezinto but ke ngoku ndiyacinga into yoba ngenxa into yoba ningomnye wabantu abazi futhi abantu bayathanda ukuthi mna ndisitowuthi. Injalo. Umntu zange wanibona senza ubusitowuthi. Cha ndiyacinga into yoba mhlawumbi igama lam lilapha emoyeni kakhulu. Igama lakho lingathandwayo. Okanye mhlawumbe ko wena. Because umzekelo uzofawunda kwalo mntu undizondi ngathi undizondi lapha kuforum yadlala nayibhola lo mntu lo undazi ngaloo nto leyo qha. Uyayibona lana. Ke ngoku Tamovich ukuze uphelewe lalesibhedlele ubethwa ixesha kwesingaba kwesithathu okanye kwesine okanye kwesihlanu. Futhi ndiyawulala esibhedlele ndibethwa okokuqala. Okokuqala. Ndiyawulala esibhedlele ndibethwa Okwesibini. ndiphinda ndiyolala esibhedlele ndibethwa okwesibini abaka-12 bandibethela into yoba bendibethwe ngabaka-11. Yo ubethelwa laa nto uba ububethe kwa-11. bendibethelwa kwa-11. Yo Tamovich. Ke ngoku mibra kuyo yonke ke ngoku ezi zinto zenzekileyo zoba ikubethele ezi zinto iforum uye wafunda ntoni wena? Futhi inyani lena icrime ayibhatali. Sure Tamovich ayibhatali mkhulu. Ngapha koko awukwazi ungafundi kuyinkani ufundile kwinto yeforum because iya-traumatize into yeforum. Iforum ushiye kusoyika kwawubona abantu abaninzi sesikokhwela iteksi phaa ngenye imini xa bandibona abantu abahamba apha abaninzi ndacingela uba yiforum Wakhwela iteksi? ndakhwela iteksi but ndiphinde ndizibuze kwalapha endleleni yamama ndandimoshanga mani. Awumoshanga nto. But ke ndiyacinga into yoba ngenxa yetrauma yiyo le yandenza loo nto leyo. Okay mkhuluwa, ke ngoku wena ingaba ikhona into oyenzayo kule ndlela uyihambayo engazophinda ikuse phaya kulaa ndlela yakubethisile ngeforum?
but ndiyacinga into yoba ngenxa yokunqaba kwemisebenzi apha elokishini then ke ngoku ndibe nelishwa mna ngento yoba amaxesha amanintsi andiyakhonsidarishwa ezumntu onoqeshwa mhlawumbi nale nto uba igama lam ke belilapha phandle apho but ndiyacinga into yoba ngenxa yoba nditshintshe indlela yokwenza umzekelo ngoku andisenaxhala leforum ndiyagqitha kuyiforum because iyayazi loba ngoba uyazazi awenza izinto zigwenxa ngoku. ya so ndinalo ithemba loba mhlawumbi whenever kuvela into ezifana nengqesho I will be considered. Sure Tabovich, sicela kanjalo nakumuntu obukeleyo, umuntu onayo iplan olapha around eMonti oyaziyo indawo enokwazi uthatha obhuti abalapha elokishini abangafuna uphinda bahambe yazandlela bebezihamba abcomment apha kwe-comments. Otherwise Tabovich uthini wena kumjita wabehamba yazandlela buzihamba ngoku uphela ubethwa iforum uthini kula mjita wena? Okay, one thing enweyitsho mna Rhulumane bafethu kubalekile loba ube mdala kunayizolo sentsho ehlala ubonakalise loba okay izolo ufunde something positive ungaphini ungasoloko ukhubeka endaweni eyi-1 khubekile ke mna ke endaweni eyi-1 amaxesha amaninzi but up until ndabhaqa loba hamani indawo eyi-1 le nisoko ndikhubeka kuyo then ke ngoku ndiyayazi into yoba mandithini na uzayitsila ya mathita ndimamele ungakhubeki endaweni eyi-1 alalitye alibona lilapha awuzomane ukhubeka kwalalitye liyi-1 funeka ulitsibe xa uphinda udlula kulo sure dange Tabovich sure Frotmanyama.